Афон Ҿыц еицырдыруа акурорттә қалақьқәа ируакуп, иара хәыҷуп, аха аԥсшьаҩцәа зҭааша аҭыԥқәа рацәоуп. Аԥшӡареи асасдкылареи ирышьҭалан иаауа асасцәа аӡәырҩы асасааирҭақәа рҿы иаанкылоит. Грифон захьӡу асасааирҭаҿы 63 номер ыҟоуп, аԥсшьаразы ари аҭыԥ алызхуа маҷҩым. Стандартный аномер 3200 мааҭ иаԥсоуп. Ну, акрыфара аламҵаӡакәа, ара ресторан ҳамоуп. Ахәқәа зеиԥшроу аресторан аҿы? Ну, зехьынџьара ишыҟоу еиԥш, обычно, ахәқәа зехьынџьара почти еиԥшуп. Ари асасааирҭаҿы аномерқәа ф-категориа кны ишоуп, досу игәы иақәшәо алихуеит. Аԥсшьаҩцәа ҳаиҿцәажәараҿы иазааҭгылеит Афон аамҭа шырхырго. Вот отдыхается очень шикарно. Природа вообще просто нас изумила. Даже ради моря и природы. Ну, в принципе, я с детьми ехала ради моря и природы. Вот. И то, что я хотела, я всё получила. Ну, цены, как бы, это издержки, в принципе, отдыха, на мой взгляд. Ну, нормально справляемся. Гостиница очень мне нравится, всё чисто, аккуратно. Ну, прям супер. Ну, не знаю, мне очень понравилось. Может быть, немножечко минус, скажу, что машины, вот, наверное, местная молодёжь, да, вот у нас туда окна выходят на шоссе, вот всё-таки шумновато. Бжьеихагылак змоу асасааирҭа Гранд Афон 65 номер рыла ишьақәгылоуп, аобиект 100%-к рҟынӡа иҭәуп. Аԥсшьаҩцәа араҟа ҩынтә ашьыжьи ахәылбыҽхеи акрырфартә алшара рзаԥҵоуп. Абыжьбатәи аихагылаҿы аӡҭарчы ыҟоуп. Посмотрели, почитали отзывы, что здесь комфортно, питание включено, чистенько, приятненько всё. Асасааирҭа Абааш аҿы 30 номер ыҟоуп, уажәы ари обиект ҭәуп. Араҟа аԥсшьаҩцәа хынтә акрырҿарҵоит. Абри ҳазҭагылоу асезон азыҳәан ибзиоуп даара. Ҵыԥхгьы ицәгьамызт, уигьы ҳазыҳәан даараӡа ибзиан. Категориала, нас, аҩынтә акатегориала дуплекс, нас, иаҳа иду аномер, актәи етаж змоу, аҩбатәи етаж змоу. Нас уи афатә ацызар, иаҳа хәыҷык идузаауеит, егьыс иацымзар, иаҳа хәыҷык иаҳа иӡбаны иҟоуп. Нас уажәы ҳазҭагылоу ала, иаҳа хәыҷык идууп, нас 10 рҟынӡа инеиуеит. Ара зыԥсы зшьо ракәзар, иазгәарҭоит изныкымкәа ишаахьоу аҭыԥ шыргәаԥхо. В Афоне мы четвёртый раз, а именно сюда, здесь второй раз. Нравится кухня, персонал. Вот так, всё чисто, хорошо. А в Афоне что уже успели посетить? Вообще были везде, и в грот ходили, и в монастырь, и в пещеру, и крепость. Вот как три котла осталось. Вот. А так везде были. Дачу Сталина, везде были. Какие плюсы, какие минусы вашего отдыха? Ну, в том году в июне мы были, так холодно было, но это от вас не зависит, а так, ну, вот бассейн бы построить. Аԥсны аҭыԥ шьахәқәа ируаку Афон Ҿыцтәи аҳаԥы рбарц еиуеиԥшым атәылақәа рҟынтә иаауеит асасцәа. Адгьыл аҵаҿ иҟоу ари аԥсабара арҿиамҭа ҳәарада иаршанхоит. Но это что-то потрясающее. Эти залы, вот эти вот натёчности, подсветка замечательная, то есть там воображение если разыгрывается, то можно увидеть целый спектакль. А в месте, в котором раньше проходили концерты, я даже спела песню. И мы убедились, что действительно потрясающая акустика. Сынтәа Афон Ҿыцтәи аҳаԥы иаҭаахьоу 47 нызқьҩык рҟынӡа еиҵоуп ҵыԥх уажәааны иаҿырԥшны, аха аҳаԥы иарҳахьоу аԥара еиҳауп. Иахьатәи аамҭала иуҳәозар, ҵыԥх 268 нызқь аҭаахьан, нас хәыҷык иацуп. Иахьа 221. Хәыҷык ахыԥхьаӡара маҷуп. Аҳаԥы ахә хәыҷык иацлеит сынтәа. Уи аҟынтә иаҿаурԥшуазар, аҭаацәа иаҳныруа иалацәажәаӡом. Ҟәрышьла иуҳәозар, ҵыԥх 133 миллион акы нацҵаны иҳарҳахьазар, иахьатәиала 148 миллион. Ҟәрышьла ҳаиҳауп. Амала уааԥсырала хәыҷык ҳмаҷхеит сынтәа. Аха ашықәс нҵәаанӡа иахьеигӡоит ҳәа уажәтәи аҭагылазаашьа зыҟоу ала ус ҳгәы иабоит, аӡынра ааԥыны ауаа маҷын. Ажәакала, усҟантәи аамҭоуп еиҳа ҳаиҵазырхаз. Аҳаԥы аҭаларазы абилеҭ аду изы 700 мааҭ иаԥсоуп, уахь ауааԥсыра мҩанызго адәыӷба, аихамҩа, аиҭашьақәыргылара аҭахуп. Иара ахьныҟәо адәыӷба, аихамҩа зынӡа иушәыроуп уҳәаратәгьы ыҟаӡам, аха уажәшьҭа ҩнапык рыла азнеиратә ыҟоуп. Иааидкыланы Афон Ҿыц асасааирҭақәа рҿы аанкыларҭатә ҭыԥқәа 2101 рҟынӡа инаӡоит. Зыԥсшьара мшқәа араҟа изхызго ршәарҭадара ҳахылаԥшуеит ҳәа азгәеиҭеит Афон Ҿыц ақалақь ахада. Уажәтәи аҭагылазаашьа ибзиоуп, аха ҵыԥхтәи асезон иаҿырԥшны иуҳәозар, ҵыԥх асезон иаҳа еиӷьын. Сынтәа асезон алага хәыҷык иаҳцәыуадаҩын, ауаа маҷын. Сынтәа нас ииуль мзазы иҭәо иалагеит аҭыԥқәа, рыԥсы ахыршьо, иахаангыло. Уажәтәила ихынӡаздыруа Афон ақалақь аҿы иҟоу асасааирҭақәа иҭәны иаауп. Асасааирҭақәа уажәтәила ҩыџьа-хыџьара аҿыц аргылара иаҿуп. Ари ашықәс иналагӡаны иахьымӡар ҟалап, рыпланқәагьы рыла ҳаԥхьа иааиуа ашықәс рҽахьӡаны иаадыртыр ҳәа ргәы иҭоуп. Амилициа аганахьала, ахьчара аганахьала аԥхынра иауҳәозар, иаҳа русгьы рацәахоит, даргьы хаҭала, нас, иаҳа иӷәӷәаны рҽазыҟарҵоит. Ҳарҭгьы излаҳалшо ала администрациа аганахьала ацхыраара рзыҟаҳҵоит. Афон Ҿыц ахада иажәақәа рыла, ашәахтәқәа ршәара ақалақь аҿы ибзианы имҩаԥысуеит. Атуристтә сезон сынтәа игәианны иалагазаргьы, уи шьақәгылеит уҳәар алшоит. Асасааирҭақәа рҿы шамахамзар иҭацәу ауадақәа ыҟаӡам. Амра Зарандиаԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра.